Lama ke jaga kini le morning start lo lama ke. Master na ada banglo ko master. I-League ingkung kethom dak Diphu Karbi Anglong Sport Association mate chihek pen Kasagrama along non Karbi Anglong Morning Star lapen Mumbai Country atum pathu ponbomlo. Lasi non ke pathu minute pho ta avelang, bonseta Mumbai Country atum kethekser pen ajok Karbi Anglong Morning Star atum aphan ek goal pipon-etlo. Nanglitum nanglangdun-ik tha, non ladak Diphu Kasagrama along I-League 3 non pathu ponbom. Non ke pathu first half along minute pho ta pathu avelang, bonseta Karbi Anglong Morning Star atum ek goal pen non mar rem ponbomlang. Jasemet Mumbai Country atum ek goal non het jong alangtum pen pipon-etlo, lasi non pathu ponbom. Oh, ini lo pe kick si. Ala ko ding. Duk jadi ka? Hah? Ding, duk jadi. Ya, keeper ne paroi dulu. Hello le. Hello. Non free kick tur ponpo. Khela langmepik. Mono mat khela langmesen lang. Karbi Anglong Morning Star atum ek goal pen rem ponbompo, seta latum aphan non chitingpik, goal pi aphan noksi kabor-ilo. Lasi apor dopik lang, kerem pu kali lang. Kelang armu dopik, gallery along ta monit si ingni pleng. Laso ajok ladak net ta asapso problem dochet. Laso pen ajoksi live kedam tame lapu-an itum quality mesen pen van un-edetlo. Jasemet abang ke monit dopik apotsi non ladak net ke-use aphan asapso problem dochet. Ladak un-an pen itum.